Pomysł na organizację Festiwalu Kultury Łemkowskiej zrodził się z potrzeby parafian narodowości łemkowskiej przy parafii prawosławnej Świętej Trójcy w Lubinie, która od 2007 roku jest jego organizatorem. Głównym zadaniem festiwalu jest podtrzymywanie i upowszechnianie tradycji i kultury narodu łemkowskiego wyrażanej w literaturze, pieśniach, strojach i tańcu ludowym. A wszystko to z zachowaniem narodowego języka łemkowskiego. Na terenie Dolnego Śląska ludność łemkowska stanowi kilka tysięcy osób, dlatego też promowanie i podtrzymywanie tradycji z zakresu ochrony dziedzictwa narodowego, kultury i sztuki, a także działanie na rzecz tej mniejszości jest dla organizatorów niezwykle ważną kwestią. Popularyzacja i upowszechnianie pieśni chóralnej i ludowej na terenie Dolnego Śląska wzbudza od lat ogromne zainteresowanie nie tylko wśród Łemków, ale również wśród innych mieszkańców całego regionu. Łemkowskie Lato na przestrzeni lat wpisało się w krajobraz Dolnego Śląska. Wydarzenie organizowane jest z udziałem i wsparciem miejscowych władz lokalnych. Łemkowskie Lato jest beneficjentem dofinansowań ze środków Urzędu Miasta w Lubinie oraz Starostwa Powiatowego w Lubinie. Łemkowie dzięki pracy i zaangażowaniu pokazują swój wkład kulturowy w podtrzymywaniu własnej tożsamości etnicznej i religijnej. Wychowują młode pokolenia tak, jak nauczyli ich tego przodkowie. Dzisiaj rośnie młode pokolenie ludzi, które chętnie kontynuuje tradycję przodków. Zastępuje ono swoich nauczycieli, godnie wypełniając swoją powinność. Dzięki organizacji Festiwalu Łemkowskiego Lata organizatorzy zauważają zdecydowany wzrost wiedzy i przychylności mieszkańców całego regionu Dolnego Śląska i kraju do mniejszości narodowej Łemków, co znacznie przyczynia się do nawiązywania dobrych relacji i więzi społecznych. Festiwal jest imprezą cykliczną, organizowaną w okresie letnim, otwartą, plenerową i niebiletowaną. Jak każdego roku na scenie usłyszymy dobrą łemkowską muzykę w wykonaniu wielu wspaniałych artystów. Tradycyjnie nie zabraknie także potraw kulinarnych łemkowskiej kuchni. Zapraszamy zatem wszystkich Państwa 1 czerwca o godzinie 15 na Festiwal Kultury Łemkowskiej w Lubinie. Przywitanie Łemkowskiego Lata. Do zobaczenia!